Hey, сәлем достар, сен бірге мен Нұрлан қалам, ал бүгін біз достар көптен күткен Silent Hill 2 ремейк ойнын ойнайтын боламыз. Бұл ойын дейтін бүгін шыққан болатын 8-ші қазан осы ойын үшін мен қа достар сағат 9-да тұрып алған болатынмын. Өйткен мен бұл ойынды қатты күттім. Қазір сағат дейтін 11 болып жатыр мен түсіріп жатқанда, я ойынды жазып болғанша дейін, настройка бәрін жасап болғанша дейін сағат 11 болып қалды. Міне қазір түсірейін деп жатырмын. Ойын қазір ғана шықты. Егер де білмесеңіздер, мен жалпы осы ойынды кәдімгідей күттім. Осы ойынның трейлерін көрдім осы 1 жыл бұрын ба, 2 жыл бұрын ба трейлерін көрдім. Анонс жасады Konami компаниясы. Міне енді шығарды Konami компаниясы. Әйтеуір дегенде, яғни Konami-да Bluebird Team дейтін команда бар. Солар шығарған болатын осы ремейкті. Жалпы Silent Hill туралы өз ойымды айтып кетейін. Вообще не күтіп отырмын мен бұл ойыннан. Мен бұл ойыннан негізі үлкен заттар күтіп отырмын, яғни ойын қызықты болатын шығар деген ойдамын. Осы 2024 жылғы ең ұзақ күткен ойындардың бірі осы болды мен үшін, осы Silent Hill 2-нің ремейкі. Сразу айтып қояйын достар, мен оригиналды Silent Hill 2-ні ойнаған емеспін кезінде, өйткені ол кезде мен сәл кішкентай болдым, сол себепті Silent Hill 2-ні оригиналды ойнай алмадым. Бірақ ойнағым келіп жүрді арқашан да, бірақ YouTube-тан бірнеше видеолар көрдім сол туралы. Вот енді өзім ойнап көретін уақытқа жеттім. Өйткені ремейк шықты, енді ремейк шыққасын енді ойнау қызықты болады деп ойлаймын. Өйткені мында жаңа графика, айттым ғой, ойын бүгін шықты, осы бүгін 8-ші қазанда шықты, сағат 9-да ма 8-де шықты Қазақстан уақытымен. Әрине кейбір ютуберлер 6-шы қазаннан бастап түсіріп бастады Silent Hill 2-ні, өйткені оларда ранний доступ болды, олар соған ақша төлеген болатын. Мен төлеген жоқпын, мен кәдімгі осы 8-ші қазанда шыққан кезде кәдімгі қарапайым өзінің бағасына сатып алдым да, и жазып алып міне ойнайын деп жатырмын. Жалпы өкініп жатырмын негізі, шынына керек 6-шы қазанда алып алу керек еді, анда разница андай көп емес, бір 4000 шығар разница. Қазір енді прохождениені бастайтын боламыз. Мен достар білмейсіздер ғой мен қалай күткен бұл ойынды. Вот сіздерде сондай болды ма, бір ойынды күтесіздер бір жылдай? Соңғы рет менде сондай Red Dead Redemption-мен болған. Мен Red Dead Redemption-ді қанша жыл күттім? 2 жыл күттім ба? Сондай соңында шыққан кезде ема кайфпен ойнадым сол ойынды. Енді мына жолда дәл солай ойын деп тұр. Silent Hill 2 ремейк. Жақсы ойын бола ма, жаман ойын бола ма, қазір көреміз бірге. Лайктарыңызды басып жіберіңіз достар. Арна жазылыңдар, бұл прохождение вот осы каналда. Я білемін сіздердің бәлкім көпшілігіне қызық емес шығар бұл ойын. Бірақ мен өзіме бұл ойын қызық болғасын сіздерге түсірейін деп шештім. Сіздерге де қызық болу керек деп ойлаймын. Кеттік ал. Новый эра бастаймыз ал. Стандартный, сложность боев стандартный. Давайте барлығын стандартқа қояйық, өйткені мен андай хардкор деген сияқтылармен ойнаған күттен жоқ. Өйткені білмеймін, онда біз көп отырып қаламыз ойында. Режим графики по умолчанию 90. По умолчанию тұра берсін барлығы. Маска Джеймса. Опа, қараңыздар, менде осындай маска бар, иттің маскасы бар. Бұл қарапайым изданияда жоқ, менде предзаказ жасаған болатын бұл ойынға. Сол себепті маған осындай Мия дейтін иттің маскасын берді. Все, ойын кәдімгі Steam-нан алдым достар. Кеттік ал, начать игру бастайық ал. Ема, қызық болып отыр маған. Кеттік ал, заставын көреміз қазір. Блин, сен алмай отыр мен ойнап отырғаным а? Өйткені ұзақ күткесін, қызық болып тұр маған. Реально прям сен алмай отырмын, қосқаныма бұл ойынды кәдімгі. Мен компьютерімде наконец-то тұр бұл ойын. И осы ойын үшін даже мен видеокарта алдым ғой достар, егер білмесеңдер. 40-70 алдым RTX осы ойынды ойнау үшін. Енді осы ойынды емес, тек вообще в целом новый ойындарды ойнау үшін алдағы уақытта. Енді алдағы уақытта достар осындай үлкен RPG деп пін ғой, қалай атайтын еді осындай ойындарды. Үлкен ойындарды түсіруге тырысатын боламын каналда, егер сіздер қолдасаңыздар. Нажмите любую кнопку. Басайық. А бірде басу керек па да? Блин, бұл ойын кәдімгі қорқынышты болады айтпақшы. Бұл жанр психологический хоррор. Яғни просто қарапайым хоррор емес, психологический хоррор. Опа. Біздің бас кейіпкер Джеймс, егер де білмесеңіздер. Оригиналда дәл үстіп басталады ода осы сцена. Мен сіз кішкене ойнадым, ойнай айтпақ қойын. Оригинальный Silent Hill 2-ні мен сәл ойнадым кішкене. Менде компьютерде бар даже, бірақ до конца өтпедім мен, өйткені управлениесі қиын болды маған. Ол иск ойын ғой, 2001 жыл ма, қай жыл шықты ол. А вот новый ойын кәдімгі Джеймс. Қазір өрінде өз-өзіне қарайды, айнаға қарайды. Түрін ауыстырып тастапты негізі. Басында трейлерде түрі басқаша болды оның. Өзі кішкене фанаттарды тыңдап бетін ауыстырып тастапты.
атмосфераны қарандаршы, мында музыка да керемет қой. Короче, чайларыңызды әкеп келдіңіздер, жақсы етіп тұрып, астарыңызды дайындаңыздар. Прохождение ұзақ болады енді. Көріп тастаған шығарсыздар уже видеоның ұзақтығынан. А че графика менде кішкене қуып отыр? Кішкене настройкасын дұрыстау керек сияқты меніңше. Или нормально ма? Менде кішкене сглаживание қуып тұрған сияқты. Барынша настройкасын тағы дұрыстау керек меніңше. Полный дұрыстамаған сияқты. Мэри. Жоқ, қайдағы пропустить, көреміз заставканы толығымен. Неужели ты была на самом деле? Мен аудармаймын айтпақшы, бұл ойынды өткені. Бұрызғым келмейді ойынды. Өздеріңіз орысша түсінетін шығарсыздар деген ойдамын. Вау. Қазір жүрем, а? Жетке бір атына. Трейлерді көрдім мен бұл жерлерді уже. А че графика қуып тұр менде? Қарандаш, кішкене бір байқап отырсыздар ма? Графикамен че-то бірдеңе не то болып тұр. Қазір дұрыстаймын мен, уайымдамаңыздар. Қазір настройка кіріп дұрыстап қарауға тырысамын барынша. In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. Silent Hill. Yeah. You promised you'd take me there again someday. But you never did. Well, I'm alone there now. In our special place. Waiting for you. Жоқ, графикасымен бірдеңе дұрыс емес е. Дұрыс айтам е. Мына сглаживание дұрыс емес тұр. Қазір настройкада дұрыстай ма? DLSS-қа қойып қойып едім. The name on the envelope said Mary. My wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. Mary died of that damn disease 3 years ago. Yeah, біздің басты кейіпкердің әйелі қайтыс болды. Бір аурудан. Біз одан хат келді. What could she mean? This whole town was our special place. Сюжетке кіреміз. Сеземіз атмосфераны. Could Mary really be here? Is she really alive? Waiting for me. Қазір басталады ойын. Басталу керек, бұл жерде басталу керек қазір. Та-та-та, қашан басталды? Оо, басталды ойын. Оо, наконец-то мен бұл ойынды ойнап отырмын. Ема. Мен қаншама видео қараған жоқпын, әдейі өзім ойнаған білді кәдімгідей. Ешқандай видеолар қараған жоқпын ғой, YouTube-тан спойлерлер шығып жатыр, TikTok-та да бірдеңелер шығып жатыр, нарезкасы. Бәрін скип етемін ғой кәдімгідей. Өзім ойнауым керек, кәдімгі өзім көруім керек барлығын. Кәдімгі спойлер алғым келген жоқ барынша. Вообще мен графикасын сәл дұрыстау керек сияқты меніңше. Қазір достар, мен графикасын кішкене дұрыстап алайыншы, сосын сіздерге қайтадан оралам. А міне, біз трассировка лучей дегенді ұмытып кетіппіз, соны қосайық. Ал настройкіде бірдеңелерді шықыдым, білмеймін дұрыс жасадым ба, бірақ кішкене сәл жақсы болған сияқты да. Или еште байқап жатқан жоқсыздар ма? Менің ойымша сәл жақсырақ болған сияқты, өйткені қараңыздар мына сулары кішкене әдемірек болды, өйткені мен трассировка лучей дегенді қосып қойдым, өйткені менде енді RTX 4070 сол себепті мен осындай сондай настройкаларды қоя аламын енді. Давайте мында кіріп көрейік ал. Кілет шарды. Білем бір кішкене достар, Resident Evil-ға ұқсайды да, байқайсыздар ма? Мен вот Resident Evil-ды білесіздер ғой, мен де жақсы көремін ғой сол ойынды тоже. Resident Evil 2-ні ойнадым мен ремейк, Resident Evil 3-ті ойнадым ремейк, Resident Evil 4 ремейкті ойнадым. В общем, солардың барлығын мен ойнап тастадым. Видео түсірген жоқпын бірақ резиденттерден, бірақ былай өзім үйде ойнап тастадым. Негізі 3 бөлімінде түсіріп тастадым. Давай тағы қайтадан кірейікші ал. Меніңше мына ішінде бірдеңе болу керек. Блин, кәдімгі мен уже дайын тұрмын достар, ана қорқуға, өйткені мен уверенмін достар, бұл ойын кәдімгі қорқынышты болады. Вот өйткені психологический хоррор дейтін енді аты бар бұның. Қараңғы екен, қараңыздаршы, прям пипец қараңғы. Так, мына жерде біздің көлігіміз да. Ну, графика достар, графика жағынан әзірше ештеңе айта алмаймын. Нормально, орташа графикасы, прям пипец бір next gen деп отқан жоқпын, бірақ қалай алады мынаны? Ие басам ба? А все, болды. Пробовал приблизить. Но біздің карты, да? Silent Hill. Ранчо Silent Hill. Нейтан Авеню. Кладбище. Все, карты Южной долины алдык. Опа. М, чтобы открыть карту. Хайда варгрик бізге. Кладбище говорам с біздің эмблеме.
оригинальный ойында біз кладбищеге баратын болдық. Багажник ашық олмай ма? Багажникте бірдене жатыр ғой, ой, мая, білесіздер ме, не жатқан багажникте? Жақсы. Мынаны көрейікші ал. Мұнда қарай алмайсың да, нан? Неге қарай алмайсың? Чё за отстой, қарайтындай қылдырып болмайсыңдар ма? Жоқ, Resident Evil 4 ремейктің қасында графикасы сәл... Блин, бәлкім менде настройка дұрыс емес тұр деп ойлаймын, мен әлінгіше сөйтіп ойлаймын. Как көрем? Әзірше оны берейікші достар, настройкада отырып кеткен жоқ 2 сағат. Мына жаққа барған кезде бұрын айтатын. Типа, жол жоқ, қарай-қарай жаяу бару керек, бірден-бірден деп. Оригинальный ойында сөйтіп айтатын. Мында ондай жоқ екен, жақсы. Бізде дым оружие, дым жоқ та, ё-моё. Кеттік ал, достар. Бұл қызық болайын деп тұр ал. Міне. Палука Лейк. Осында барамыз ал. Қазір мына жер тұман болады мен. Оригинальный ойында білемін мен. Бұл жерде прям жесткий тұман болатын еді то. Бірақ бұл ойында ондай қатты тұман емес екен да. Джеймстің түрін қараңыздаршы. Мұнда Джеймс сәл кішкене үлкен адам сияқты көрінеді екен. Оригинальный Silent Hill 2-де ол жас адам сияқты көрінеді. Ойбай, неге шамал фриздер болды? Достар, байқадыңыздар ма? Шамал фриздер болды менде ойында. Білмеймін неге екен. Бәлкім менде процессордан шығарды. Маған процессорды ауыстыру керек негізі. О, бір дыбыстар шығып жатыр, байқап отырсыздар ма? Монстрлардың дыбыстары шығып жатыр жайлап. Кеттік ал, барайық ал. Достар, егер сіздер білмейтін болсаңыздар, бұл ойынды бірінші рет көріп отырған болсаңыздар, сіздерге қызықты болады кәдімгідей. Маған да қызықты болады, өйткені мен де дұрыс білмеймін жалпы бұл ойынды. Былай историясын білемін де, бірақ оригинальный де толық өтпегесін. Маған да қызық. Вау. О, колодец өз орнында тұр. Мұнда сохранение болады қателеспесем. Иә, сохранение. Пусто. Давайте, достар, өзімізді тіркеп қойық. Жазылып қойық, перезаписать. Болды, жазылдық. Блин, музыкасын қараңдаршы, прям жутковатый, да? Ага. Артымызда қараңыздар, қандай тұман. Ема. Жоқ, атмосфера прям 10-нан 10 әзірше. Маған ұнаватыр. Сглаживание алып тастайтын сияқты мен что-то. О, міне ойының графикасы тема болды, достар. Ема, сразу есту керек еді бағдан бері. Сглаживание дегенді алып тастап едім. Сразу ойын кайф болып кетті ғой. Ема. Жоқ, дұрыс болды алып тастағаным. Вот, міне енді сөз жоқ графикаға. Вот, енді сөз жоқ. Блин, достар, сіздер байқап жатқан жоқ шығарсыздар, өткен сіздер телефонмен қарап отқандасыз. Мен вот монитор, үлкен мониторымен қарап отқасын, байқап отырмын бәрін. О, кеттік ал. Ашамыз ал. Вот, енді графикаға сөз жоқ, прям бәрі керемет болып тұр кәдімгі. Доставка. Кім еді мына қыздың аты? Ұмытып қалдым. Но дейтін өзінің әкесін ба? Соны іздеп жүрген сияқты. Анасын ба, әкесін ба? Соны іздеп жүр. А біз болсақ әйелімізді іздеп жүр. Қайта айтпақшы достар, түсінбей жатсаңдар. I'm sorry. I was just... Hey, it's okay. I didn't mean to scare you. I'm kind of lost. Lost? Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way? Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it. Thanks. But... I think you should stay away. This, this town, there's something wrong with it. And it's not just the fog, either. Is it dangerous? Maybe. It's kind of hard to explain, but... I'll be careful. I'm not lying. No, I believe you. It's just... I guess I don't really care if it's dangerous or not. I'm going either way. But why? I'm looking for... someone. Someone very important to me. Me too. I'm looking for my mama. Anasın. I mean, my mother. It's been so long since I've seen her.
I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry, it's not your problem. No, I hope you find them. Yeah, you too. Окей. А ты гамбет, а мы тут кладем, ё-моё, что-то прям пропустил мимо ушей. Вау, вот инде графика с базажок, один рисован, вот инде с нотрами, один кин, хотя он все скрыш, не дикин. Ага. Did you, девушка дит, а отнайт ханжо эльдерс. Рахса. Вам что-то подсказать? Вызывает тревогу, разве нет? Возможно. Адима. It's just through the gate and down the path. You'll get there in no time. Ага. Так, до сюда мы. Good luck finding your the one you're looking for. Тутри чахнет, бел диалог жүрүп отуру. Вот енді соңғы, енді жақында ғой. Вот енді сөйлесуге мәчер. Все, басе. Китка. Блин, атмосфераны қараңдар. Вот мен қанша рет айттым бүгіндікке атмосфера деген сөзді, бірақ шынымен де. Сразу айтып қояйын достар, бұл видеода андай монтаж деген нәрселер аз болады, склейкілер, өйткені мен сіздерге де барынша осы атмосфераны бергім келеді, сол себепті катсценалар, диалогтар, осындай бір үндемейтін моменттер көп болады арасында, менде тоже үндемейтін болады арасында, өйткені мен атмосфераны барынша сезінгім келеді. А мен сөйлей беретін болсам, аузым жабылмай, онда мен ойынды дұрыс не істей алмай қалам, да? Сезіне алмай қалам. А суды қараңыздаршы, әдемі, да? Жо, вот. Әдемі. Кеттік а, ашайық бара. Осында бар көрік шығар бізге. О, ашамыз. Жо, ойын әзірше визуалды түрде ойын әдемі. Маған новатор визуалды түрде. Геймплейні әзірше айта алмаймын. Көреміз, қазір атысып көреміз монстрлармен. Сол кезде айтармын ойымды. Вау. Но декорациялармен күшті тырысқан енді. Оригинальный ойынға қарағанда әрине бұл мың есе қызығырақ жасалған енді, ну, локациялар. Енді ол кезде 2001 жылы адамдарда технология болған жоқ қой, оны бәрін жасайтын. Қазір енді ойбай, не оны, не тағым. Что за қорқынышты дыбыстар? Чучело тұранды. Ангар. Машина. Ашуға ма? Жоқ, ашуға болмайды екен. Ойбай, арасында фриздер бар менде ойында. Көреміз енді, алдағы уақытта фриздер көп болып жатса, онда настройкада бірдеңе түсірерміз. Бір әзірше нормально. Ойнауға болады деп ойлаймын былай. Ал дейді, Silent Hill Ranch дейді. Ранчо мында. Вау. Ал. Мында грузовикте бірден бола ма? Еще жоқ. Тавтоссам не айтпақшы? А карта да тек. Карта бар. Карта. Дұрыс келе тұрып қой, да? Иә. Ранчоға келе жатырық біз. Картаны қарауға болады, оригиналдағы ойын сияқты. Ой, ё-майы. Сіздерге айтып кетейін енді қысқаша, бұл ойынның сюжеті не болып жатыр қазір. Біздің бас кейіпкердің аты Джеймс, уже түсінген шығарсыздар. Ол өзінің әйелін іздеп жатыр. Әйелі негізі жалпы қайтыс болды өзі 3 жыл бұрын. Бірақ бір уақытта оған хат келеді. Осы Silent Hill-да, короче, осы өзінің особый местімізде. Ту, не деп кеттім мен, короче. В общем, Silent Hill-дамын деп айтады да ол. И осы енді келіп тұр осы қалаға. Сол әйелін іздеуге. Бірақ көріп тұрғандарыңыздай, бұл қарапайым қала емес. Бұл дейтін. Опа, мұнда не бар? Ну, ашылмайтын шығар, да? Нет предметов. А, бәсе. Бізге мұнда кіру керек болады. Аха. Кіреміз. Плакат алуға болатын шығар, да? Went to town to get the window fixed. Spare keys in the drawer. Я в городе разбираюсь с окном. Запасной ключ в ящике. Окей. Ящик ты дит запасной ключ. Мда угрик. Hello. Джеймс. Anyone in here? Бру бармадит. Кремсал. О. Вот басталды қорқынышты кездер басталды. Қорқынышты жерлер басталды. Пистолет бар ма? Пистолет?
Пистолет керек қой бізге, ё-моё, бұлай болмайды оған. О, кілт алдым. Қарауға түкен кілтті. Ал енді, мұнда кіремізді. Аш. О-о-о. Кілтті алды, в общем. Енді бізге мұна жаққа шығу керек, мұна есікті ашу керек. Auto parts. Кілтті аламыз, использовать. Ключ, автосервис и шины. Вау. Әзірше барлығы нормальны. Ага. А, осын ше кіреміз қой, да? Осын ішінде олатын етті о монстр. Қателес бөсем. Так, күшіш. А, жайғаны қарай ма? Мен күрейді отқан бұр дөзем. Оригинала негізі сөже кірет. Сон ішіне кіретті, сон ішінде монстр олат. Бірақ, ремейкті басқаша сияқты мен өмші. Қазір алғашқы құбыжығымызды кездестіретін боламыз. Енді мен айтып отырмыз сіздерге, мен ештеңе қараған жоқпын деп, бірақ геймплей трейлерін қарадым мен. Геймплей трейлерінде тек қана сол басын көрсетеді болды, басқа ештеңе көрсетпейді. Сол себепті мен сол үшін білемін оны. Бірақ ары қарай не болатын, вообще білмеймін, сол бірінші монстр шығатын жерге дейін білемін. Болды, ары қарай не болатынын вообще білмеймін. Сол себепті маған да қызық болады бұл. Ойбай, ой, фриз болып кетеді екен арасында. Бұл әрине минус негізі. Настройка деп дұрыстау керек онда. Сәл азайту керек онда бірдеңелерді. Компьютер көтермей жатыр онда. Вау. Артымда как будто біреу кеатқан сияқты дыбыстарды. Қайда бара тұрмын әше? Мен дейтін... Мен қайдамын әше? А, мен Олдсинді роудта жүрмін. Маған қайда бару керек әше? Дұрыс баратқан шығарында. Дұрыс баратырмын вроде. Атмосфера туралы не айтасыздар, достар? Роуд Раннер. Құнап отырмын сіздерге де. Осындай қала. Тұман болып отқан. И соның ішінде бізге барынша былай кіріп, ана жақтан кіруге болмайды жақсы. Ине-ине екен. О! Заставка, значит, мен дұрыс жерге бардым. Мхм. Карта тауып алдым ба? Тағы да. Басқа карта тауып керекпін. А, жоқ, карта емес. Я, на басе. Картаның басқа түрі ме? Вау. Қаланың ішіндегі карта ғой мынау. Айдына карта осы ішіне Южный долина. Енді бізге қазір қайда бару керек. Біз бірінші... Мынаяқтан жол жабық қараңыздар. Бізге... Қаланы аралап жүрем сонда. Біз мына жаққа келсек, біз дәлші жүре береміз сонда. Кеттік, алға жүре береміз. Вау! Ет, тұманды қарандаш, мынандай тұман бола ма вообще? Шын өмірде дімде тұман көп слишком сияқты шын өмірге де. О! Бірден ашылды. Білем, мынандай гүлдерді көрсем, андай ХП деп ойлап қала беремін, здоровье деп. Өйткені Resident Evil-де осындай гүлдерге жақтап енді басасың ғой. Аха, алдап жазылып тұр. Оқи қал, прочитать. Дорогая Кассандра, у нас сегодня был покупатель, который попросил букет из белых и красных роз. Естественно, я объяснила, что мешать красные и белые цветы плохая примета, но она... Но он так и не смог выбрать. Довольно странный человек, смотрел бы сквозь меня. В итоге он сказал, что зайдет там позже. Ладно, достар. Асо қатты маңызды хаттар емес екен. Ну, ойында сондай бір хаттар кездесетін көрініп тұр, андай. Прохождение бойынша неше түрлі хаттар, типа сол локацияны, бір историясы деген сияқты әңгіме. О, бұрында осы жерде бір адам тұрды деген сияқты. What is this? Не мынау? Что это? Қан. Қан бұл, бұрат. Көрмей тұрсан. Біздің машина ұқсайды бағанағы. Заброшенный машиналарда. Блин. Мына кірілеме екен мында. Мында кірілмейді. Жақсы. Дұрыс бара тұрған шығармын да. Опа. Бізге қайда бару керек енді? Біз мұнда келдік. Сандерс стрит.
Бізге даже айтқан жоқ та негізі қайда бару керек екен да? Біз жүріп бара жатырым по течению. Мында кіретін емес пе? Мында есі жоқ екен. Давайте бірінші осы жаққа барып көрейік. Біздің оң жаққа барамыз. Әзірше былай барайық. Ё-моё. А мына қан тұр қараңыздар. Тут тоже сам. Тоже самое дейді. Ема. Вайпс. Кеш жүре береміз. А, қателеспесем, бізге Парк Роузу Отер дегенге бару керек сияқты мінемші. Өйткені оригиналда сонда бару керек болды бізге. Сол себепті мен де сол жаққа барамын. Жүгірдім сол жаққа. Бұл есіктерге кіруге болады ма? Кіруге болмайды екен, жақсы. Жақсы. Қан опять. Толып отқан қандар. Құбыжықтар жоқ көріп отырғандарыңызды әзірше қалада. Өйткені ойын тек басталып отыр ғой енді, бізге пока спойлер еткісі келмейді, құбыжықтар бар екен. О, жоқ, міне кетіп жатыр біріншісі. Дұрыс бара тұр ме, значит, иә. Біздің кейіпкер шокта, просто басты кейіпкер. Вообще в афиг. Тоқтаңыз дейді ғой, емесе көріпсің адам емес екен. О, міне басталды қорқынышты нәрселер. Музыканы көріңіздер ғой, сразу ауысып кетті тема уже. Тоқтаңыздар, қайда баратырық біз іші? Жауықта, былай-былай. Аха, окей. Тіке жүр керек онда бізге. Просто тіке жүр керек жолдың бойы. Үй! Үй! Не мынау? Қашып батыр, артынан қоғамыз. Артынан қоғамыз, мына жақта өтіп кетті ол. Блин, бізде дым оружие жоқ қой, мен неге артынан бара тұрмын? Өлтіреді ғой мені қазір. Вау. Атмосферны. Қараңыздар. Вау, прикольно. Кеттік. Мынандай қанды көріп тұрсың сен да. И мынаның астына кіресің да қазір. Смотрите по сторонам, поблизости могут быть отпечатки белой ткани объекта или предметы из перегородки может взаимодействовать. Аха, окей. Түсінікті. Кеттік ал, астына кіреміз енді. Басқа не істейміз, мұнда ештеңе жоқ сияқты, қарайтын. Астына кіреміз. Мұнда енді астына кіре ме адам баласы? Адам баласы андайды көргеннен кейін кіре ме ананың астына? Жоқ, қатырады. Ойбай. Ана құлап бітті ме? Жақсы. Кеттік ал. Жоқ, Resident Evil бітті ме? Не бітті мына ойын? Құсайды екен шамалы. Не бар мұнда? О, қызыл. Сохранение бар. Сохранить етіп қояйық ойында. Перезаписать етеміз. Аха, болды. Енді. Мына жақта не бар басқа? Мұнда кіреміз. Бағанағы адам деп ойлаймын ба реально? Ойбай. Ойбай, что за дыбыстар? Что за қорқынышты дыбыстар? Мұнда не бар? О, лечебный напиток. Приблизить. Әдемі, салып аламыз. Так. Тағы не бар мында? Тағы бірде болу керек мен ойымша. Вны бастық бізге. В ма? Точно в ма? Тағы не бар мында? А мында кіреміз. Міне радиопомеха. Радиопомеханың дауыстары. Нені білдіретінін білесіздер ме ол? Ол дейтін. Біздің жақын жерде құбыжық бар деген әңгімені білдіреді ол. Радио помеханың дауысы болса. Так, мында кіреміз. А, мынау ғой. А, мынаның дауысы ма? Жоқ, жалпы монстрлар шыққанда да радио помеханың дауысы шығады негізі. Тип, өшіріп тастап, бірақ дауыс қойған жоқ та сараны. Әне біздің құбыжық. Міне біздің красавчик келді. Ма, не мынау. Қазір достар басталды геймплей, қазір төбелесеміз.
Түбіліскенде білмейм, қазір бір ағаш қой бірден мұрат етті о. Қателеспесем. Опа, давай. Назад дейді. Ұрда, на саған. На саған, қалай екен ал. Блин, маған. Ондайды ағыз ба маған. На саған. Ұйықта. Болды ма, бітті ма? Болды ма, не, братан? Тұр, давай. Я не закончил. Өлтіру керек бұны. Is this what I saw in the fog? Whatever it is, it's not human. Бұл адам емес дейді. Әрине адам емес, но. Бұл дейтін Silent Hill деген қаланың үші түрлі нелері, монстрлары ма, қалай? Так, біз... Ааа, бұны бастық просто ішіп сетті. Жақсы ол түші олғанымызға. Енді... Қазір қалада үші түрлі монстрлар кездесе береді енді. Вот енді монстр шығай береді енді. Қазір қайда барсаңда монстрлар жүреді енді қалада. Енді шығады енді монстрлар. Бізге оружиен қай шығару болу керек. Қай шығарады бізге банаға ағашты. А, міне, таф. Снаряжение. Снаряжение кремс. Начать использовать. То есть, мында кіріп аламыз да, былай, обязательно. Или былай алуға отын бекен. Капсул, контрол, альт. Былай ұрамыз. Окей, все, бұл түсіндім мен. Қазір маған біреу шабуыл атса, осы мен ұрам енді. Ал шығайық бұл жерден. Қай шығамыз бұл жерден. Мына жақтан кіретін шығармыз қайтан. Аха. Кіреміз. И шығамыз бұл жақтан. Кеттік бұл жерден, кетейік. Опа! Деп терезе сындырасың да шығып кетесің ғой. Джек. Маған кел дейді. Помеха. Сюрик? Джей. Ага. Все понятно. Былай оружиені осылай ала ма не, мен соны түсінбедім, былай кіріп аласың ба не, кіріп отырасың ба не. Да, оружиемізді ұстап жүрейік, әйтпесе қазір. Мен өмші монстрлар шығады енді точно. Қайдасың сен, Мэри? Мэри! Вот қазір алдымызда монстрлар шығады енді. А, просто... Тоқта, просто бастан... Просто бастан шығарай береткен де өзді. Қолымен төбелеспейтін бұл. Қараңыздар. Просто басқан кезде өзі шығарып алады қолдан. Жақсы. Ну не тағы. Спичка ма? Бар Неллис. Аха. Сау боламыз. Открыть карту. Бізге қайда бару керек? Біз дейтін... А, бар Неллиға бару керек. Кеттік ал. Қаз жолда кездесетін бар монстр. Бәсе. Қайда монстр? Алып тұр. Если ты это читаешь, уже за этот город не такой, каким кажется. Иногда достаточно лишь обернуться. Я сундук уже кала, уже поздняк отсюда, брат. Уже. Уже без ультруга до интро, значит, я там, да? Продолжить. Убай. Продолжить. Хайда, монстр! Ты улез к мультрумин. Шахшал. Даген. Каспа. О. Сохранение. Кашпит курнзермяну. Жирдюкам. Жорглак питтону. Біз сақырын жасайым сонда. Қалай ұнап отыр ма? Сіздерге, достар, өздерінің ойларынды комментарияға жазып отырыңыздар. Егерде осы уақытқа дейін қарап отырсаңдар, осы жерге дейін қарасаңыздар, респект сіздерге. Прям вот, от души сіздерге осы прохождение қолдап қарап отқандарына. Деге шал? Қайда етіп қолдану? Деге шал? Түбілесек шал? Жасаған. Насаған. Қашпа. Қашпа. Насаған. Най. Емі жынданып кетті, Джеймс кәдің бі. Полегче, Джеймс. Картыны көреміз. Мына жақта жол жоқ, окей. Соны түсіндік біз.
Біз онда мына жаққа барамыз. Қала кәңгі үлкен де? ГТА ғой, но ГТА. Бірақ хоррор ГТА бізде бұны. Мен мына жаққа емес. Керісінше артқа екен. Керісінше артқа жүреміз. Ойбай. Мына жаққа барамыз біз. О, тағы жүр монстр. Кел. Братан. Мәсәл. Ох, блин. Мәсәл. Қалай. Уклониться түгі атты мұнда айтпақшы. Міне, былай ғой. Атты. Енді өлтіреміз. Өлді. Мәсәл. Болды. Дебитеті өрігі болады екен, де, кәдімгі? Жосқы дебитеті болады екен. Тағы шығатты айтпаңдаршы, менде өзі жезін жоқ өзі. Шприт шоқ менде, кәмін өлтіреді бұлар. Енді шықпайтын барды алдында. Енді қаша мен шықса. Ойбай, неге мен бітей берем мен? Болды сөт сүні мен. Бүйтіп жасап керегіміз екен. Қашамыз, ұстар төгілеспейміз өзі бізді хп жоқ. Бір майын шашы өлеміз өзі біз. Ойбай. Қайда дұрыс бара тұрқ па? О, жоқ. Қайсын ол ма? О, кеатыр ану. Қаштық. Төбелізетті менде хапа жоқ, қараңыздышы мен өліп атырым. Қызыл ұлып атырым. Полиция машысы. Эй, мұнда келі. Қаштым. Қашпаймын. Мәсәл, дұлыт шықпай ма бұлардан? Дұмлыт жоқ та бұлардан. Жаман екен бұл. Лұт болған дұрыс қой монстрларды өлтіргенде. Жос, фриздер бар екен. Сайдан кил таверн. Наше кірмейді бәлкім? Жоқ, мұнда кірмейдікен. Аха, жақындақ қолдым мен вроде. Бар, осы ол керек бар. Осы ода бар. Я, бар не осы. Кеттік ал. О, келдік. Надо разлуп трумда. Не знаю, что на него нашло. Он просто набросился на автомат. Пришлось выгнать. Он убежал, кричал, что все починят. Я собрал все, что смог, но так и не нашел одну кнопку. Половина пластинки оказалась внутри. Вторая пропала. Видимо, этот сбой прихватил. Кстати, он побежал к Груви. Короче, может, сходишь его проведать. Мало ли, что он живет. Ага, окей. Задание алдық новый. Вау! Мына суретті мен білемін ғой, there is was a hole. Here is gone now. Оригиналда сол жер бұл өт тоже. Осы жер. Локациялар дәл сөйтіп қайталаған негізі. Шыққандай өзгертпеген особо. Блин, маған аптечка керек. Аптечка бермей ма маған ойын? Сахарайын жасау керек бізге. Собственно, еще сахарайын жасау керек бізге. Жасат қызбай жатыр да сахарайын. А жоқ, жасадым. Жасадым сохранение. Болды, ойын сохранен бізде. Бізге аптечка керек. Вот енді вот аптечка болу керек деп ойлаймын мен қазір. Бізге аптечка беру керек. Қателеспесем. Вау. Ну нет, типа музыка тыңдайтын не ме? Ойбай. Ага, бір деталь алдық, часть виниловой пластинки алдық. Бізге соның тағы бір бөлігін табу керек па, или? Походу я, достар, бізге жартысын табу керек. Мұнда шар бәлкім? Жоқ, мұна есікті ашылмайды. Жақсы, не істейміз, қайда барамыз? Бізге басқа жаққа бару керек та онда. Біз мұнда болдық. Құта. Қалай жүрек мұнда? А, біз мұнда болдық. Бізге жилой комплекс на Саул Стрит қабару керек сонда. Жалпы жақын жерде өліп қалмау керек мұнде өлем мен. Бірақ монстрлар көп. Прочитать. Здесь была дыра, ее больше нет. Фух, кеттік ал. Блин, как өлтіп тейді ау мені. Хапа жоқ менде вообще. Так. Дұрыс баратырмын ғой да? Я дұрыс баратырмын.
Қашамыз, просто қашамыз. Геройство етіп керегіміз бізге. Бізге просто қашу керек, өйткені бізде дым хыпы қалған жоқ. Хыпыны қалай алады, қай жерде хыпы, мен түсінбедім. Ойын хардкорны сияқты соған қарағанда, өйткені бізге дым хыпы беріп атқан жоқ ойын. О, мене жилстрой, мене осы жерде. Жилстрой деп, о, жилой комплекс. Ойбай, не музыкалар, но. Крем сал. Кіргізбейді екен. О, жоқ, монстр. Монстр, монстр, монстр. Пожалуйста. Жалп есікті. Фух, болды, екірмейді шар ол. О, мұнда да бар сияқты ғой, да? О, жоқ, мұнда да бар монстрлар, я. Керемет, үйдің ішінде де бар. Жереміз. Ага. Ага. Есть, ашып қойғал. Ту, ну о, радио помехын жасауатқан кім? Ана, не сияқты бір. Какой-то, бір не жүр ба? Жук ба, бірде жүр. Жилой жилет списку оставил. Ключ говорит, что его заливает. Надо проверить. Ага. Жақсы. Хыпы қайда? Хыпы көтеретін бар ма мында? Кілт бар екен. Жақсы, кілт алдық. Кілт алдық. Квартираның кілтін алдық бір какой-то. Бізде, бізге хыпы толтыратын керек негізі ше. Бірақ хыпы толтыратын көріп тұрған жоқпын ше. Кім мынау? Шулап атқан кім мынау? Өлтір соны. Өлтіршіна. Ноғо, ноғо. Өліна. Бәсе осында осы ғо. Аха. Кілт таламыз. Енді қайда бар көрек? Осында бар көрек шар. Қай комыт дед? Қайда бар сынып бізге? Мұнда емес төшіне. Екі емес. Сегіз. Ну не, прочитать. Элевит, Перелмин. На воле мы еще жоқ. О, аптечка. О, наконец-то аптечка. Ема. Жақсы олды. Давайте шприц салайық. Болды. Фух, болды мен. Нормально, тірі қалдым. Кім мынау тағы? Тағы бір монстр жүр, ё-моё. Жын матит түрке амына. Жуктар ғой, жук. Жук, жук па? Өлтірші дақ, өлтірші. Ай, боқсын, тазар кешірім сұрай, боқтаған ма? Бас жын бік бітті, аны дыбыстар кәмі, нервы атет кәмі. А бұл ойында бүкіл ойын сондай сияқты, походу. Бүкіл ойында сондай дыбыстар десіп шамыз. Так что бізге наоборот үйрену керек сол дауысқа барынша. Ну, үйренеріміз алдағы уақытта. Бірақ әзірше жылма тиіп тұр менің кәдімгі. Мына бүкіл бөлмелерді тексеріп шығу керек, бәлкім бірде бар шығар мында. О, ноу, бес па? А, міне осы ғой. Использованный ключ от квартиры. Кірдік ал. Холодильник бар екен. Тағы не бар мында? Ага. Телевизор. Аптечкалар болса ауалу керек бізге. Керек бәт бізге. Монстрлар қиын екен реально. Бұл қиын емес то, что там. Бір хапонды алып өтет па альбому. Бір удар жиып аткенсің. Біреу жүр жоғарда. Кім жүр білмеймін. Біреу жоғарда жүр. Дыбыс жасап жүр біреу жоғарда. Бірақ бізге... Есік ашылмайды, окей. Мұнда кіруге болатын шығар. Мұны кіріп кеттік. О, балконға шығамыз. Ема. Далада жүр, аңғараздар. Жоғары бар екші кеттік. Жоғарда қызық деп тұр ма, кім жүр? Үй, сынайын деп тұр, мына жер қараңыздар. Мына жер сынайын деп тұр, көріңіздер ме? Бізге мейлі. А че, кірмейді? А, міне, кірді. Отқасы отырмын, ұқпан мен.
не, прочитать. А потом появилась она, и это все закончилось. Я снова понял, зачем живу. Все из-за города, я не справляюсь. Жақсы. Мында не бар? Мында монстр болат точно. Көре тұрындыр, мында вот монстр болат точно. Мен ойымша мында... О, жоқ. О, жоқ. Емо, чё за нагнетающий музыка жүріп отыр? Емо, маған қорқыныш толып тұр уже. Балкон. Балконда дым жоқ. Жақсы. Ескіше. О, жоқ. Чё-то прям маған стрёмнуло. Сәл стрёмнуло олып атыр ойын. Бірақ терпимі, терпимі. Қат қорқышты деп айта алмайын. Оныншы ашылмай, жақсы. Музыка ғой, музыканы, атмосферасы ғой. Қа, мында монстр ола ма? Ма, білмеймін ал. Ары қарай дым білмеймін ойын туралы уже. Мә, жабық. Чё, шіріп атыр ма ше? О, жоқ. Қан. Ашпақ қой онда. Жақсы. Мұнда кіретін емес пе? Мұнда Silent Hill-дарда портал болатын еді ғой жар арқылы. Бірақ мұнда қалай болады? Қолын тісте олмасын. Екі. Музыкальный автоматтың кнопкасы табылды. Жақсы, енді істеу керек бізге. Мына ішінде не бар екенін айтпайды да бізге. Жақсы. Ана бана кітап. Бұл дым жоқ сияқты мында. Барлығын көретін заттан бәрін көріп болған сияқтымыз. Енді бізге мына балконнан шығып кету керек. Болды, кетеміз ал. Аха. Төменге түсеміз. Білінді қазір төменде бізді біреу күтіп тұрмайса болды қазір. Түймеде бізді ешкім күтпейтін шығар, иә? Менде оружие бар ғой, менде несінен қорқып жатырмын? Палка бар ғой, менде керемет палкам бар ғой менің. Палкамен любойын ұйықтатамын ғой мен. Шығамыз. Шығамыз. Кім біреумен төбелесу керек сияқты маған. А, мына жерде жоқ па? А, бізге қайтан бару керек та? Бізге қайтан бару керек, ана музыкальный инструментке қайтан бару керек бізге. Так. Иә, осы жерде ғой. Мен ана карталарыммен шатасып жатырмын, кішкене айып етпеңіздер. Осы болу керек та. Воу, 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 воу. Полегче. Кіреміз. И мынаны қондырамыз. Осы емес пе да? Выбрать. А, тоқтандашы, бізге басқа жаққа бару керек сияқты, ойымша. А, міне, бізге Groovy Music-қа бару керек қой да? Музыкальный автомат. Groovy Music-қа бару керек бізге. Или біз бардық бұнда. В общем, бізге мында бармау керек. Шығу керек бізге онда. Кеттік ал, аралап шайық ал. Аралап шайық. Ойбай, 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 ойбай. Кім мына жүрген? А, мында кіретін емес пе бәлкім? Happy Burger-ға кіретін емес пе? Кіріп көрейікші мында. Білем екен. Кім оған атқан? Мә саған! Мә! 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 Ақтай! Ой, осылар неге? Бостан босқа хыпымды кетіріп жатты менім. Йо-майо, болмады мынау. А, кіруге болма? Терезе... А, терезе сындырып кіруге болады. Кірсем болма? Жоқ, кіре алмайды екенмін. Жоқ, кіре алмайды екенмін. Кім мынау жүрген? Йо-майо, кетші, йо-майо. Шақырған жоқпын сені. Мына жақтан кіретін емес пе бәлкім? Кіршіші, йо-майо. А, че кірмейді? Әлі жақсы, мында кіретін емес сияқты походу. Просто так терезе сындырып тұрдым. Жақсы, хулиган бол. Қайда бару керек бізге? Бізге басқа жаққа бару керек соған қарағанда. Иә, мында барып керек емес бізге. Бізге соған қарағанда. Йо-майо. Қашамыз, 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 қашамыз. Просто туп қашамыз. Дұрыс бара тұрмын ғой да. Қайтадан давайте мына жаққа барып көрейік. Бұл ойында иә, геймплей сондай. Яғни көп жерлерде бізге қашу керек болады. Ойбай, мынау көп жерге. Өлтір! Өлні. Есік, есік. А, мында код керек. Жақсы.
Қайда бару керек екен, шыны керек түсініп отқан жоқпын, бірақ басып қатырмын ба жүр бір жерге. Бүркім мұнда емес пе? Мұнда көріп олмайды екен, жақсы. Көріп олмайды екен. О, жоқ. Бір жақсысы бұлар жүгіре алмайды екен. Бір жақсысы бұлар жүгіре алмайды. Сол себептен спокойно былай өтіп кете бере аламын да, өзім қалаған нәрселерімді істей бере аламын. Вы можете сбивать окна, чтобы найти лазейки или дополнительное снаряжение. Эй, ё-моё! Байтер! Мышна! Бірек ударым, бері жүректі, қашамыз! Міне! Менді өлтіреміз! Енді қаш! Мен түсініп алдым бұларды. Қаш! Екі ударда кейін қашу керек сразу. Болды, мен түсіндім бұларды қалай өтіру керек екен. Қиын ештеңе жоқ екен. Просто екі удар жасайсың, қашасың. Кіріп кеттім. Ойбай, мында тағы бір монстр жүр. Қаш, екі ударда кейін қашамыз. Мен жақта тағы бір жүр. Ей, тоқтат. Мына саған. Мына. Ема. Ну, тұсады. Өлтіреміз, екі удар береміз. Қаш! Үлгеріп қалдым мен. Екі рет атала ма не? Ах ты! Өліп болмады оны. Ема, арасында кейбіреулер өлмейді екен де? Бұл азар жоқ, ну. Азар өлді ғой, ну. Отдайся в музыке. Выбери любимую мелодию. Выше нос. Фух. Там, надо лутать турек, блин, да? Угу, записка. Окаймыз. На днях приходил пьяный уборщик, весь в слезах. Принес половину пластинки, требовал, что мы ее почти... Ладно. Давайте, достарим, надо қағаздарды. Жо, оқуға болады жалпы? Мен негізі оқыр едім, просто... прохождениеміз ұзақ болып кетпей ма, деп ойлаймын да, сонда записка. Бірақ оқуға тырысам, болды, все, болды. Давай, оқиық онда. Өзім үшін ойнап отқанымды ұмытып кеттім, айтпақшы. Сіздер үшін де ойнап отырмын, бірақ бір жағынан сіздер скипте аласыздар ғой, егер де қызық емес болса онда записка оқығаным. Давайте оқып сайық онда. Қай жер еді? Записка менде екен ғой, айтпақшы. Крига. Ага. Кіреміз. Клей для винила. О! Екінші часть таптым мен. Таптым. Болды ғой, бізде полный не бар. Ай. Басамыз. Важные. Ага. Битеміз. Чтобы объединить предметы. Битігі ұлама. Объединять түгі отты. Снаряжение кіреміз. Жоқ не. Важные кіреміз. Рассмотреть. Пробыл. Менде анау қайда? Бұларды қосу керек та бізге. Клейді аламыз, объединить. Міне. Болды, бізде пластинка дайын тұр енді. Барлық керемет. Енді оралу керек шығар бізге. Маған ХП толтыру керек, достар. Мен өліп атырмын опять. Тез өліп қалады екен біздің персонаж, базар жоқ. Маған пистолет керек негізі ше. Бұл енді пистолет берем екен. Беру керек неге жалпы. Прочитать. Музыка возвращает в забытые минуты счастья. Жақсы. Ашылмайды да есік мына жақта. Ашылады. Блин, енді шығу керек та қайтадан далаға. Далаға шығу кәм, апасян кен бұл ойында. Мынандай Резидент Evil-да мысалы спокойно атсай бересің ғой. Түрілдім ану. О, жоқ, қашам сонда. Түріліп кеткенес. Жақсы, бұлар түрілетін түсіндім мен. Бізге енді қайтадан бару керек та анда. Қайда бару керек бізге? Бізге банаға виниловыйға бару керек шығар қайтадан. О, жоқ. Бұлар түрілетін білмедім мен. Картыны былай, картыны қараған кезде стоп болмайтыны жаман екен. Яғни сен картыны қараған кезде ойын жалғаса береді де, артындағы монстрлар шабулап кетуі мүмкін де. Мына есік пе, мына есікті ашу керек пе? Қай жер мына, бірден ашу керек дейді ғой маған.
О, жоқ, мына аяқта біреу жатыр. Бұл жақта бір монстр жатыр. Жоқ, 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 жоқ. О, шит. Мына мен төбелеспеймін даже. Просто қашам, қашам, тупо қашам просто. Былай кірсем бола ма? Нажать. Мына кодын білмеймін ғой мен. Давайте біз қазір, достар, бірінші очередь неге барайық? Бана пластинканы шығарып алайық. Менімше сол дұрысырақ болады деп ойлаймын. Бізге қазір бірінші очередь пластинканы жасап алу керек. Осында кіремін ба да? Иә, осында кіремін. Осын жасап алайықшы бірінші очередь. Давай, сал. Болды, салдық. Керемет. Мхм. Енді? Енді? А, музыкальный кнопку не салу керек енді. А, екін салам. Салдым. Выбрать. Не істеу керек енді. Екіні бастым. Ойбай. Ба не отыр. Нет предметов дейді. Тағы заттар керек сияқты да, детальдар. Тағы не керек сонда? Кодовый замок. Бізге мына кодовый замок ташу керек те сонда. Кодовый замокты қалай ашамыз біз? Тиын сал керек бізге. Бізде тиын жоқ қой. Бізге қайда бару керек сонда? Не табу керек бізге, мен түсінбедім. Мына кодовый замокты ашу керек бізге. Мына жақта жол жабық. Техасское кафе дейтін бар. Мына техасское кафеге кірген жоқпын айтпақшы мен. Техасское кафеге бару керек бізге. Кеттік техасское кафеге барамыз. Сол жақта мен ойымша бірдеңе табатын шығармыз. Код номерін табамыз ба? Ну, точно бірдеңе табамыз соны сол жақта. Бізге сол жаққа баруға тырысу керек барынша. Кеттік қашақтан монстрлардан төбелеспеймін мен даже. Бір хп болса төбелесіп керек емес мен ойымша. Өзі алып алады екен да оружиенді. Өлейін деп отырғанын байқаса. Ну, то жау жақындаса өзі не істейді екен. Несін алып алады екен. Палкасын алып алады екен. Бұл жақсы әрине. О, жоқ. Мында кірсек бола ма? О, кіруге болады екен мұнда. О, кіруге болады екен мұнда. Так, о не. Ойбай, ойбай, ойбай! Ну-ка тағы. А, жук па. Ема, қорқытып жүрді ғой жаман. Аптечка, аптечка, аптечка жоқ па. Есік жабық екен. Осындай зданияларға кіріп кететін әдемі екен. Яғни мен өстіп ғимараттарға кіріп хил жасай аламын да. Йо-майы, мұнда не болған іші? Мұнда іші жоқ. Жақсы. Қазір қайда бару керек бізге? Техасский кафеге. Дұрыс қой, техасский кафеге барамыз. О, мына жерде терезе тұр, как раз кіріп кететін. Кіреміз. Кітапхана. Silent Hill. В марте 1965 года Silent Hill посетили члены ассоциации парапсихологов штата Мэн. После тщательного осмотра ныне прекратившей работу угольной шахты и Уилсы, ведущие парапсихологии ассоциации пришли к выводу, что рудник является зоной повышенной активности. Специалисты выразили интерес к дальнейшему изучению ущелья. Однако продолжить работу им не удалось. Историческое общество Silent Hill объявило территорию ущелья заказником и ограничило к ней доступ. Кроме того, желание ассоциации исследовать окрестности шахты вызвало недовольство у местных жителей. По их мнению, пострадала бы туристическая привлекательность региона. Заявление о неубедительности наших методов исследования и оправдания. Ага. Короче, сутар, мен түсінгенім бойынша Silent Hill, да, андай аномалиялар табылған, зоны повышенной активности, сол себепті бұл қаланы несеп саған, о, жалып саған, короче, ешкім кіре алмайтындай қылып. В общем, я былай қарасан, бұл заброшенный город, в общем, сізбен андай. Мен естігем даже шын өмірде де Silent Hill деген қаланың несі бар. Сондай қала жоқ енді, Silent Hill деп аталмайды ол, бірақ соның аналогы алынған қала бар негізі шын өмірде. Ол жақта тұрсы сондай бір тауда орналасқасын.
бір химикаттар үнейі ма сол жақта, и сол септі ол жақта, шынмейді тоже солай. Қайда өрек бізге? Біз мұнда кірдік та? А, бұл Техасский кафе міз, бұл басқасы еген. Айтпақшы, не жоқты? Аптечка жоқты бұнда? Аптечка жоқты, байқадым, дым аптечка жоқ бұл жерде. Вообще аптечка дым қалдырмаған ғой, қалай? Қалай ойында аптечка тастамаған? Мына есікте жабы екен. Мына есікше, мына есікте жабы екен. Жақсы, терезеден шығамыз, басқа амал жоқ. Терезеден шығамыз да былай барамыз. Көп үйлерге тереземен кіретін сияқты да бұл ойында. А, міне, Техасский кафе келдім мен. Терезесін сындырып кіремін сал. Мұнда монстр болатын бар да. Осында опять қағаз. Я опять его видел, по крайней мере, мне так кажется. Он говорит, что нет, я уже ничего не соображаю, я устал, не могу найти. Ладно, какая разница, опять кто-то скребется. Ага. Не варм, да. Не ищи гильд, посмотри. Мда, брди, булгрик точно. Записка там басха. Записка там басха, мда, брди, булгрик, ну вообще. Карта докусит трогу щерды. А, тоқташ, но Техасский кафе емес қо. Бәсе, но Техасский кафе емес, но барбершоп па бірден екен, да? Остан кейінгісі қо Техасский кафе. Болды сөт сүндім мен. Остан кейінгісі вроде. Я, остан кейінгісі ол керек мен. Осы ол керек Техасский кафе. Оған кірелат жарымся, есігін ашып. О, есігі ашық тұр екен, так. Болды. Кіріп кеттік. Осында ақша ол керек мен, ойымша. Бізге монеты жетіспей тұр ғой, монеты керек ана музыкальныйын ашу үшін. Опа, кіріп кетеміз. Қайда ал? О, бәсе! Міне, использовать. Так, тілт саламыз, басамыз. О, монета! Алынды монета, керемет. Ей, ей, тоқта. Қайдасын сен? Мә саған. Дегел. Өлді ма? Мәсаған. Үстіп, дәбет етіп сау керек, бұлары да әйтпесе олар қайтадан тұратын сияқты мен өмші. Дәбет етпесең қайтадан тұратын әдеттері бар бұлардың. Сол себепті арқашанда до конца өтіптеміз. Делитесь секретами за чашечкой кофе. Растворитесь в моменте, вспомните прошлое. Эх, достар, шәлеріңіз бірге ақ бүген шарсыр, да? Менде тоже. Ну, мұнда кофе деп тұрға, бірақ біз чай ішіп отырық. Мило. Болды, монета бар. Енді біз... Я, по сути, біз бәрін жасадық. Енді қайтадан неге барамыз? Қайтадан музыкальный автоматқа барамыз да. Наконец-то ашамыз нені. Кеттік ал. Қайда кереді? Қайсымен кереді? А, мына жақпен кереді ау. Ойбай, есігі қайдеді? А, есігі мына жақта ау. Ойын маған новатор, вот. Пока что, вот, не дым айта алмайын, бірақ. Ну, қатты мне не расағын бұл тұран жоқ. Ойынды өткесін толық өз ойында телеграмда айтармын. Сол себепті, достар, телегеге разылып кеттер мен. Телеграм каналымда. Осы Silent Hill 2 туралы өзінің ойымды айтам алдағы уақытта. В общем, бүкіл ойларының барлығын телегеде айтып отырам мен. Шыны керек. YouTube туралы, вообще, бүкіл темалар туралы, ойындар туралы. Осындай... ойындар туралы. Жақсы, біз достар көп сөйлемей кеттік бұл жерден. Бізге мында кету керек бұл жерден. Ем оны дауысы қатты болып отырмын да. Дұрыс бара тұрмын ғой да? Иә, дұрыс бара тұрмын. Картасын жаттау, несін жаттау керек достар, локацияларды. Қатасып отырмын мен. Музыка бір түрлі болып кетті, байқадыңдар ма? Бұрынғыдай емес өзі музыка. Музыкасы иә, өзгеріп жатыр. Мынаны ашып тек шал. Болды, тиын салам сал. Аха, жетон салдық. Ал, кеттік ал. Бізгі қандай етті, қызыл. Екі. Аха. Болды ма? Кеттік ал. Е. Шешілді бұл шаруа. Музыка жүре ма? Не жүреді? Угу.
Заставка көреміз, достар. Үндемей қараймыз, давайте. Но сіздер сөйлей берсеңдер, вот, мен. Нашымен қарайым. Парк у озера. We spent the whole day there. Just the two of us staring at the water. Окей. Так, кілтті алдық біз. Енді мына есікті ашсақ болады да. Ал, ашамыз. Аха, сақрайын жасалайық бірінші. Ема, бүгіндікке нормально ойнап тастадық негізі. Достар, уже қазір уже бітіретін шығармыз бүгіндікке. Бірінші серияға жарайды деп ойлаймын. Сіздер болсаңыздар, комментарияға өз ойларын жазып кетіңдер. Қалай вообще сіздерге ойын ұнады ма? Не бар мұнда? Не? Мында шығу керек па? Давайте шықпастан бұрын. Давайте шықпастан бұрын. Таш, ема, неге мінді мен әнсіне? Ема, ема. Жақсы. Тексерейін деп едім, мына жақта не бар екен? Бәлкім аптечка бар шығар деп. Аптечка бар екен міне. Оху, аптечка как раз вовремя келді. Лечебный напиток ішіп аламыз. Хапаны толтырып аламыз. Енді. Аха. Мынау не? Не қағаз? После твоего ухода он вернулся. Не волнуйся, он ничего не делал, но был грустный. Что-то бормотал про то, что хочет с кем-то уехать из города. В таком состоянии за руль нельзя. Я закрыла машину, она за домом. Посмотри утром, на месте она или нет. Сине-зеленая номер заканчивается на 06. О, все, был новый миссия. Что бы сделать? Новая миссия. Новый миссия. И чтобы записывали на аркасында, бізде бір миссиялар шығы отырады кен, да? Байқадым мен. Бұл ашамыз па енді? Опа, қайда етіп қалдық біз өші? Кафе. Бір какой-то кафенің айналасына керіп кетіп қалдық көшесіне. 06. А, осы маша ғо? Осы мес пі, да? Осы маша ма? 06. Ажа, бұл мес қо. Құп күттім ғой, 06 дегесін. Номерінде 06 деп тұрғасын, ол айтқам ғой. Қазір бітіреміз, достар. Уже, ойба, кім ну тағы жүрген? Кім ну? Түлесек шалым, на жолы менде хапа толып тұр. Бірақ хапаны бітіріп сағанда дұрсы емес негізі. Бар болған кезде. Бар кезде негізі жойып керегіміз. Ну ғой. Бәсе, ну ш. Андай монстрлар болмаса болды мен ойымша. Мында барамыз, тіке жүреміз. Тіке жүреміз, тіке жүреміз. Мына есік ашық, ашық болмайды точно, уверен. А, жоқ, ашық тұр екен. Кілтті табу керек шығарды, ойлап едім тағы да. Ал. Не бар мұнда? А, ну не, так. Киім какой-то, да? Ой, бәс, тамаша іш, брат. А, жоқ, кілт бар екен. О. Кілтін жайлап алды. Үй, тоқта, тоқта, тоқта. Үй, тоқта, тоқта, тоқта. Қашу керек бізге, бізге қашу керек, қашу керек, қашу керек, қашу керек. Мұндай случайда бізге қашу керек. Я, точно қашу керек бізге. Так, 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 так. Мұнда қашамыз. Төбелеспейміз бұлармен, өйткені бұлардан ешқандай лут түспейді. Лут түспейтін болса, зачем төбелесемін бұлармен? Ойбай, қайда барамыз? Қайда барамыз? Ема, жаман бұрам бұл күтті ғой. Я, бізге тіке жүрі керек, тіке жүрі керек. Ема, жаман бұрам бұл күтті ғой. Ема. О, жоқ, о, жоқ, о, жоқ. Керек емес. Маған паркке бар керек та. Я, маған паркке бар керек, паркке. О, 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 о,
Полегче. Не, маған өк күтті бұлар, топ күтті ғо. Дұрыс бара тұрмын ба мен? Да-да-да, қартын ашы керек маған. Жо-жо, дұрыс емес бара тұрмын. Мұнда-мұнда-мұнда, түке жүреміз. Мұнда барамыз, мұнда барамыз. Даканса шетіне дейін жүреміз. Не, маған шашып атыр нары. Керек емес жігіттер. Да, дұрыс, қартын қарай. Е, түке жүре беремін, түке жүре беремін. Просто тупо түке жүре беремін. Түке жүре берсем, қазір жол шығады бізде. Түке жүремін де оңға жүремін. Қателеспесем. Е, маған өк күтті қатып отырмайды, өйткені монстрлар көп шығарды. Е, маған дым көрінбейді ғой алдымда қараш. Е, маған қаншама монстр өк күтті. Өзімен өз монстр толып күтті ғой. Мә, жабық екен мына жерде. Ей, тоқта-тоқта, мұнда монстр. Бұл бежі. Тоқта. Қайда бар керек бізге? Картына қарайық. Е, ма, бәрі жабық қой мына жерде. Жо. Мына жерде бірде болу керек білемші. А, мында кіреді ғой. Аш. Кір. Тез. Фу. Войти в жилой комплекс Woodside. Кірдік. О, жоқ, мына жақ вообще ұнап тұрған жоқ маған. Мына жақтың вайбы вообще қорқынышты ғой. Жақсы. Сохранение жасайық. Қой, достар, все болды. Мен ойымша, вот идеально бітірдік. Бір локациядан екінші локацияға шықтық. Даладан ішке кірдік мектепке. Осы мектептен давай бітірейік әзірше. Достар, өздерінің ойларында вот прям жазып кетіңдерші, реально не ойлайсыздар. Қалай сіздерге ұнап отыр ма бұл ойын? Күттіңіздер ме? Бәлкім мен сияқты күткендер де бар шығар да. Silent Hill 2 ремейк туралы естігендер де бар шығар. Келесі серияда кездесеміз достар. Ертең түсіруге тырысам, барынша ертең шығаруға тырысам. Күн сайын бір-бір сериядан шығып тұрады. Ойынды ұтқанша дейін. Болды онда. Келесі серияда кездесеміз. Сіздермен бірге нұрланған қалам. Сау болыңдар.